tadi mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Dek hidup dan bansai di parantauan, dan cuba bertenggang kasanak sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dihino. Denai menangi mengatai diri untung nan buruk pinto lain pulang riti dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pinto pinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan dilah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak
indah dapat itulah mati lah papula kanan kuaso tampe bahkan tuang hianan lah putui tampe bapi jalan lah tabah mande oi mande tu bialangkah mande oi mande matinggatan kami salamonyo Den ayun langkah malam buta biarlah kalau di pasawangan malam nan indah dapat itulah mande lah papula kanan kuaso tampe bahkan tuang hianan lah putui tampe bapi jalan lah tabah mande oi mande tu bialangkah mande oi mande matinggatan kami salamonyo dingin hati dan dingin di palo sunyi tidur kabar parito babilang hari sampai rasa di dada
jong padang. Berulang kali dan cuba untuk menjalin cinta, tapi apakah dayo tiok bacinta nan putih saja. Di hati denai batanyo adoko cinta suci. Tuhan tolong tunjukkan dia senang di hati. Berulang kali dan cuba untuk menjalin cinta, tapi apakah dayo tiok bacinta nan putih saja. Di hati denai batanyo adoko cinta suci. Tuhan tolong tunjukkan dia senang di hati. Sudah pintu hati untuk cinta, biarlah denai balangan surat dan serahkan diri untuk angkat Tuhan kuasa. Kalau jodoh dipertemukan, lalu kau ditulis. Dingin hati dan dingin di palua sunyi, tidur kabar parito babilang hari. Sampai
Ron Granat Production. Andalan sehari sama aku membuat badan nanti hingga
Kirana Production. Andalan sehari sama aku membuat badan nanti indah.
Revolution Musik Lembaga.